Ida dané tiang sareng sami. Om Swastiastu. Rakegan kita manah titiang lamun nalika jani teketan napi sané mawinan. Boleh aja titiang ngatur ngayah ya. Boleh lah titiang ngatur ngayah ring ajeng ida dané sareng sami teketan. Ping kalih sing sesuunan saking katuran puja wali. Niki Kang Hyang Bunge pakai yang dadi lalu kapak-kapak. Kecewa apa yang apa di banjangnya tuh? Nggak pakai yang ketat. Iya, ada kekah dur, kekah peteng. Kadang jangan lo, dadi nalo, dadi nak bajang, Bu. Kecewa. Ya, yang dia dadi nak bajang, Bu. Nak dulu, dulu bunga sedang kemang, sedang mekar. Ternyata niki sampun. Kewah, cang apa kebajang, cang. Ya, cang kadang bang, tuh. Turun-turun, tok kan tiang, tuh. Ya, cang kadang terbang. Nah, terpaksa aja bang, pada mau cepok, tuh, gitu. Ini bang, tiang itu kenyang manis, bang, cang, tuh. Tidak malih sudah bertelang, terempat, berik, dia mau mati, tuh. Dan nawang kenyang manis, tiang, kan. Dan nawang kenyang manis, tiang, kan. Dan nawang, kan. Kene, kene, kene kenyang manis, tiang. Pon, pon apa yang kenawang? Kene, kene. Aduh, hebat. Kene bola tante. Panten titiang dah kene ngememeh no dah. Tiang nak wénten ajak cang ngatur ayah sané mangkin, mangkin wit dadong cang pengwitin. Ampura nggih, bibih tiang inuk déwa, tiang mara dadian, tiang suud stroke. Mau beruduk dengan bibih tiang. Kang Yan pang Yang penting tiang boleh ngatur ngayah, tetep dija kadé lakon, tetep. Dong! Dadong! Dong! Kata, kata pun tiang demun. Dan jantan jebos, kan, tiang nyemak nyonyok di telepon. Ya, nyemak telepon nyonyok. Mau batin. Aji, jén kebiong di nyemak apa, nah? Jang, kata, barame. Ayo, satu, dua, tiga. Ya. Ya. Ini mana penabuh kolot? Mana orang mau kebiong bibirnya, kebiong biong. Apet, apet, citang. Usap, usap, ngabong, usap. Apet tiang cap ten no kae. No kian, no kian. Kato, kato nah. Ya, coba aja nang sing aso, cek, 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 nang sing aso. Terus nang tunggu as, ne ben sing ngon tiang, memek tiang jumah saya ngangon jumah nang Tiang nak sinian nak kena luung jumah tiang kene katu kene kon kene memek tiang jumah katu semak semak. Benjang wénten katu jepret. Sing lucu. Santai lah, perlu kita tengah. Yang, nah, yang, nah. Halo? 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 Iya, mau kecap kan apa? Halo? Cek, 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 cek. Tet, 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 udah, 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 udah. Nomor yang Anda tuju sedang ada di luar angkasa. Aduh. Duh. Nomor yang Anda tuju sedang pak-pak kuluk. Wah, kenapa kuluk? Hello, good evening, madam. Itu bahasa Inggris. Hello, good evening, madam. Sama no can yes. Yes, yes. What can I do for you? No. What can I do for you? Mister, Missus? No. What's your name? What's your name? Hah? What's your name? Apa? What's your name? Yes, yes. Why you no talk no and yes? No yes. What is no yes? No yes. Celana klés. Do you understand English? No. Ayang sing ngerti cepik English. What's your name, madam? My name is, my name. Huh? Your name? My name is Wayan Kencana. Wayan Kencana, madam? Yes, yes. Oh, Wayan Kencana. Ya, Wayan. Where do you come from? I come from, from, from. What is come from, from, from? Di Peken Pariaman, dong kali. I am not understand, madam. Yeah? What you talk? I not understand. Di kantor désa to bebenang kaja. Hah? Kantor désa benang kaja. To umah tegeh di Celekangi to umah cang. What do you say, madam? I don't know. I don't understand. Yes. Ah, what you say, yes? No. Are you crazy, madam? Yeah, yes, I crazy. I crazy. Crazy. Ayang cecepit perut. What is stupid perut? Cecepit perut, cecepit lengah. Perut buah, ayang lengah buah. I don't understand talk you with you, okay? Okay, you talk to my friend, okay? Yes. Ada bahasa lain. Sakit pasang. Halo, selamat malam. Ané ngerti. Halo, Bu, selamat malam, Bu. Selamat malam, Mbak. Ya. Siapa di sana? Saya bicara dengan siapa, ya? Di sini. Ya, di sana siapa? Di sini saya, di sini, di sana siapa? Oh, di sini juga saya, Mbak. Bukan di sana saya. Di sini saya, bukan di sana saya. Saya juga di sini kok, Mbak. Aduh, Ibu tuh. Saya di sini, kalau di sana kamu udah dengar, Bu. Iya, udah bener, Mbak. Di sana kamu, di sini saya, di sini saya, di sana kamu. Saya di sini, kamu sing. Wah, saya udah di sini, Mbak. Ah, tak kecemang, saya pernah telepon. Halo, Bu. Iya, Mbak. Aduh, siapa? Siapa? Membenah kamu. Waduh, Mbak, ini salah sambung ya, Mbak. Maaf, Mbak, ini di Canggu, Mbak. Ini penginapan loh, Mbak. Aduh, salah sambung. Pantai yang nginep. Halo, Bu. Iya, Mbak. Ada saya mau menginap, Bu. Saya kemalaman, Bu. Oh, Mbak kemalaman ya? Ya, saya mau cari kamar, Bu. Ada kamar di sana, Bu? Lah ya, penginapan kan sedia kamar loh, Mbak. Mbak butuhnya berapa? Dua butuh saya. Eh, Mbak, jangan bodoh, Mbak. Maksudnya? Maksud saya itu butuh kamar, Mbak. Butuh kamar. Udah kamar bisa butuh. Halo, Bu, saya tidak memerlukan kamar. Bisa butuh, Bu. Mbak, maksud saya itu membutuhkan, Mbak. Jangan salah arti ya. Membutuhkan, membutuhkan. Udah butuh, Mam. Itu ke mana? Selain yang Mam butuh. Eh, Mbak, maksud saya itu memerlukan gitu, ngerti nggak, Mbak? Ya, saya memerlukan kamar satu saja, Bu. Saya sendiri akan berada di sana. Oh, gitu dong, Mbak. Ya. Di sini kamarnya banyak, Mbak. Kamarnya macam-macam, Mbak. Kalau macam-macam, kebok bubur kamu. Ada yang mau kamar macam-macam mungkin. Maksud saya itu di sini kamarnya bervariasi, berbagai macam tipe gitu loh, Mbak. Mau kamar yang bagaimana? Kamar yang bagaimana? Kengken kan ada, Bu. Ada kamar yang double bed, ya, ada yang single bed, hah? Ada yang tanpa bed. Oh, nambah bed-bed kamar. Kalau ada kamar yang magobed aja ya. Kalau kamar magobed nggak ada, Mbak. Kalau mungkin rujak gedang baru magobed, Mbak. Oh, iya. Harganya, Bu? Harganya juga bervariasi, yang double bed 1 juta per malam, yang single bed 500 ribu per malam, kalau yang tanpa bed 5 tali majujuk, Pak. Yang belum majujuk. Kalau kamar yang gratis yang tidak maya-maya ada, Bu? Oh, Mbak mau kamar yang gratis? Kalau ada kan ulah nanti sana sih. Oh, kebetulan ada kok, Mbak. Oh, ukurannya berapa, Bu? Nah, ukurannya kecil sekali, Mbak. Hanya 1,5 meter kali 2,5 meter, Mbak. Itu dia ukuran saja, Bu. Saya sendiri akan pulang ke sana. Oh, Mbak mau ya? Mau, Bu, di mana, Bu? Oh, dekat kok dari Banjar Pande, nanti di Pasar Mengwi ke selatan. Sampai di sana ada tikungan ke barat. Nah, di sana ada Pura Dalem Prajapati. Nah, di sana, Mbak. Semua dong. Udah, udah, coba. Halo, Bu. Iya, Mbak. Kalau bisa Ibu aja dulu menumpang di sana ya. Sekalian sama keluargamu. Oh, saya duluan ya? Ya. Oke lah, Mbak. Setelah Mbak ya. Ya, iya. Oh, iya nih, iya nih. Ah, eh.